Łobudź się, pieroński samuraju. We have a city to burn. Witam pięknie kochani, z tej strony wasz ulubiony komentator naszej smutnej jak pizda rzeczywistości, Niklaus. Dzisiaj mamy 19 czerwca, czyli ostatni dzień roku, kiedy wielu uczniów właśnie odświętnie ubranych przez mamusie w białe wyprasowane koszulki z kołnierzykami udało się w celu odebrania świadectw. Potem będą mogli się pochwalić ocenami, swoim zachowaniem i tak dalej. Na pewno wśród was są też osoby, które dzisiaj swoje świadectwa odebrały. Także gratuluję wam zakończenia roku. Mam nadzieję, że żeście są zadowoleni ze swoich wyników. A dobra, do tego jeszcze przejdziemy, do życzenia wam odpoczynku. Znaczy, na pewno większość z was jest w wieku gdzieś tak studenckim, albo jako ludzie już dorośli, pracujący. Chociaż uczy się człowiek całe życie, pamiętajcie, a głupi umiera. Także co, no ja już jeden film a propos tego, jak bezpiecznie przeżywać wakacje stworzyłem. Jeżeli już do takiego spożycia, prawda, gdzieś dojdzie. I abyście ten alkohol spożywali odpowiedzialnie i bezpiecznie, moi drodzy. O, no tutaj pękło akurat, no. No i oczywiście wiadomo, spożywać alkohol w rozsądnych ilościach, a wiadomo, że jak alkohol spożywa się często, to można go spożywać nawet dużo, a jak do tego spożywa się go jeszcze szybko, to już w ogóle można go spożywać bardzo często i bardzo dużo. No, ale to przy tym oczywiście trzeba zapewnić sobie jakiś musi być, prawda, podkład. Ja tutaj proponuję, prawda, dietetyczne, wegańskie przekąski w stylu kiełbasa śląska, czy też podwawelska z grilla, kurczaki, kaczki, gęsi, boczki, boczkowe zawijance, krupniok, rzymlok, krupniok czarny, krupniok biały, już tłumaczę, krupniok kaszanka, rzymlok bułczanka, zawsze bardzo mnie to słowo bawi. I to wtedy można elegancko właśnie to wszystko spożywać. Też mile widziane jest towarzystwo naszych bliskich, znajomych, przyjaciół, w razie gdybyśmy na przykład zaniemogli, to żeby mogli nas poratować pomocną dłonią, czy prawda, pomocnym ramieniem. Także ja życzę wam, jeżeli zaczynacie teraz swój odpoczynek, czy idziecie też na jakiś urlop sobie, życzę wam miłego wypoczynku, bezpiecznego i chciałem przy tej okazji wróciłem sobie gdzieś wspomnieniami, też wczoraj o tym rozmawialiśmy na streamie, do czasów szkoły podstawowej, potem szkoły średniej, do gimnazjum, do szkoły, teraz już nie ma gimnazjum, za niedługo to o tym gimnazjum będzie się opowiadało, o tym jak dzisiaj historię za komuny, szkoły średniej. Przypominaliśmy sobie te wszystkie prawda, śmieszne wyzwiska z podstawówki. Twoja stara to gitara, a twój stary na niej gra. Twoja stara jest taka gruba, że zajmuje 2 miejsca w autobusie. Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary. Czary mary, hokus pokus, twoja stara to Ford Focus. I te podchwytliwe pytania, czy myjesz się zapałką, czy myjesz dupę i ręce, czy chodzisz mamie po picie. Wspaniały, niezapomniany czas. W szkole gimnazjalnej już było trochę mniej beztrosko. Pamiętam, niektórzy z was pewnie też pamiętają, były takie akcje, że rozdawali takie mleka małe w kartonikach i te mleka można, no pamiętacie takie akcje na pewno, że rozdawali takie małe mleka w kartonikach i no żeby sobie po prostu wypić. Była akcja pij mleko, będziesz wielki, Boguś Linda tam, prawda, się udzielał w tym. No i oczywiście zamiast to mleko wypić jak ludzie, to moi koledzy tymi mlekami się napierdalali po korytarzu i całe korytarze tonęły w rzekach mleka. A jeszcze oprócz tego jeden mój kolega wpadł na taki świetny pomysł, żeby taki karton z mlekiem wyrzucić za okno. I karton poleciał chyba z 3. piętra, o ile się nie mylę, szkoły piątki, tak zwanej pod Zygorym w Bytomiu. I trafił pewnej pani przechodniowi, która akurat szła pod szkołą prosto pod nogi. Rozbryzgł się, opryskał ją całą. No i wtedy generalnie kolega zbladł. A kolega zbladł jeszcze bardzo mało w porównaniu do tego, jak nagle ze siłą 100 000 rączych koni nasz pan dyrektor, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, panie Andrzeju, wparzył do sali
Nie przypominam sobie, czy on te drzwi z buta wywalił, czy po prostu tak na nie naparł, z takimi żyłami na szyi, cały czerwony, że wyglądało, jakby zaraz miał eksplodować, krzycząc: który to, który to? No i generalnie nikt za bardzo się nie chciał przyznać, ale kiedy w końcu kolega, nazwijmy go S, speniał, no to powiem wam, że takiego gniewu w wykonaniu pedagoga nie widziałem od dawna. Były też inne takie świetne pomysły, na przykład wpadliśmy na pomysł, żeby przed lekcją polskiego, na której miało być dyktando, zatkać dziurkę od klucza w drzwiach papierem. I nie wiem, czemu komuś przyszło do głowy, że jak zatkamy tą dziurkę papierem, to rozwiąże problem i tego dyktanda nie będzie. Oczywiście, że było. Do tego jeszcze było gorsze niż miało być, bo nauczycielka była wkurwiona po prostu w niewiarygodny sposób, bo musiała iść po konserwatora, który musiał to wydłubać. I ten pomysł, o ile się nie mylę, to chyba z 3 razy przyszedł do głowy niektórym, żeby tak zrobić. Pamiętam też, jak na stołówkach, po obiedzie, ja na obiady na stołówce nigdy nie uczęszczałem, ale dużo moich kolegów, koleżanek chodziło. Na przykład rozdawali pomarańcze, mandarynki, jabłka. Oczywiście co robili zamiast jeść? Napierdalali się nimi po korytarzu i całe korytarze były usyfione w tych owocach. Też kiedyś pamiętam, jak ktoś przyniósł do szkoły gaz obezwładniający, taki już prawie zużyty, i zapaliła mu się ta lampka i stwierdził, że świetnym pomysłem będzie ten gaz zostawić w pojemniku na śmieci na środku korytarza, wskutek czego uczniom zaczęło się robić słabo, zaczęli wymiotować i tak dalej, i chyba wtedy nawet był alarm i nas ewakuowali, z tego co pamiętam. Także też fajna sprawa. Też jak utkwiło mi w pamięci, jak na przykład kaloryfer taki na wodę stary się zepsuł i też taka rzeka wody płynęła po korytarzu. No były takie fajne, zabawne sytuacje. Byłoby ich przez wszystkie lata edukacji bardzo dużo. W liceum tego już było mniej, z tego co pamiętam. No, ktoś tam nie nakarmił patyczaków w sali biologicznej i zdechły, za co miał przesrane. No i tego typu rzeczy. Na pewno wy takich historii mieliście pełno. Ja, jak mi się coś przypomni, jeszcze to uzupełnię w komentarzach, także bardzo jestem ciekaw i zapraszam was, żebyście się podzielili nimi, jakie przypałowe rzeczy spotkały was w waszych czasach edukacji. O, jeszcze u mnie było coś takiego, że, znaczy to kilkakrotnie zrobiliśmy, że powiedzieliśmy nauczycielce, że idziemy do toalety, a tak naprawdę pobiegliśmy do domu, bo zapomnieliśmy jakiegoś tam projektu czy czegoś. Na szczęście mieszkaliśmy niedaleko, tylko wiecie, co by było, gdyby coś się stało komuś z nas podczas tej wycieczki do domu. No, prokurator generalnie byłby grany. Także czekam na wasze przeboje szkolne. No i co? Jakie ja planuję wakacje? No na pewno gdzieś pojechać, na przykład jutro wybieram się do Ostrawy, do Czech, być może coś tam wam też nagram fajnego. Chciałbym też właśnie pojeździć po Śląsku, też po Dolnym Śląsku, gdzieś może do jakichś Wałbrzych, Świdnica, Opole, Wrocław, ale też tutaj po Górnym Śląsku, nie tylko tej wschodniej części, ale też bardziej na zachód, gdzieś może Racibórz, Opole, te klimaty trochę pooglądać, postreamować, jak już mam taki fajny telefon, z którego mogę elegancko streamować, ponagrywać jakieś vlogi, żeby się coś tam pojawiało. No i oczywiście, moi drodzy, streamy codzienne w zasadzie, bez ustanku na Twitch TV Niklaus. O, tu wam napiszę. To zapraszam do obserwowania. I Facebooka, o tutaj, i Instagrama, na którego wrzucam sexy fotki, o tu. Także no, mam nadzieję, że ci, co skończyli edukację, to są ze swojej performancji w tym roku zakończonym zadowoleni. Ci, którzy jeszcze mają przed sobą jakieś poprawki, egzaminy w szkole, na studiach, życzę powodzenia. Ci, którzy jeszcze pracują, nie wzięli urlopu, trzymam kciuki za ich wytrwałość. W każdym razie życzę wam mile spędzonego czasu i do usłyszenia. Pa, pa!